laajrak in program in kōpooje ñan iien in. Āinwōt aō ba pedped ijin, pedped ijeṇ. Im ro rej ṃōk tok ren kar bōk kuṇaer ilo kōnono. Ekwe, ewōr bar ro renaaj maroñ in bōk kōnono ko ilo ad wōj jiṃor. Ekwe jouj im jijet, please be seated. Bar juon alen, lewōj joṃōkaj in kautiej kab kile eo an ajri rein im kab family kein jiṃor an Lejeḷe, First Lady Emmeline Kitto Kabua. Joṃōkaj in kile in ñan ippān irooj eḷap rein ad, irooj ro ad, lerooj ro ad, ri tōl ro ad ilo kien, ri tōl ro ad ilo kabuñ, ri tōl ro ad ilo business, Excellencies, diplomat members and friends. We recognize your presence this afternoon. Im ñan koṃwōj aolep, aḷap ro, doon irooj rein, im koṃwōj aolep, koṃwōj ar kobatok ñan adwōj kōṃṃane jo jej aikuj kōṃṃane ilo iien in. Āinwōt ad meḷeḷe bwe kiiō kōj jej itōn kọkoṇ ānbwinnin Lejeḷe eo jinoin jinen aelōñ kein ad, Emmeline Kabua. Im ilo iien in, inaaj kajjitōk ippān rikaki Jeḷā Dik ñe emaroñ jouj im wōnṃaantak im kōpeḷḷọk jar eo an iien in. Koṃṃool. Jouj jar kiiō. Irooj am Anij, eoktak jet iien ilo awa in. Ekobatok irooj ro am reḷḷap ilo ṃanit, ro diktakier barāinwōt. Ekobatok kien in am, barāinwōt kien in am kab rein rej jipañe ilo lolorjake. Kien ko reddik jiṃor, ro rej bōk eddoier. Nukun in im aelōñ kein. Ejjab juon wāween eo edik jerkan, kōnke ej juon armej eo ear ḷap ijoko kuṇaan. Itok in amwōj ippān doon awa in Irooj, ekar jab karōk am, ak ej karōk eo aṃ kōn jeṃḷọk in mour bwe eṃōj aṃ bōk menwan. Kōmij itōn kōjepḷaake ñan jikin āinwōt ilo kalliṃur ko aṃ ke kwaar kōṃanṃan laḷ in ilo jekjek eo kwōkōṇaan. Kōm armej barāinwōt. Ṃokta jān am jino iien in, eaorōk, eḷap, kōmij bōjrak bwe kōmin war eok im kajjitōk ippaṃ ankilaam. Jetōb Kwōjarjar eo aṃ enaaj kōjeraaṃṃan iien in jān jinoin ñan ñe ejeṃḷọk ilo naan im ilo amwōj ippān doon, ilo amwōj kōjepḷaak Lejeḷe in jinen aelōñ kein. First in jinen aelōñ kein. Ear jinen juon baaṃle, ear jinen aelōñ kein am. Ilo elōñ wāween im kwōmeḷeḷe am Anij. Aje waj iien in bar juon alen, koṃṃool wōt Irooj im jouj. Amen. Naan eo jenaaj jino roñjake enaaj tok jān nukun ko jiṃor an Emmeline. Im naan eo ṃoktata jenaaj roñjake enaaj itok jān ippān Irooj Ḷapḷap Michael Kabua, kijjien kadkad ko an Emmeline kab kadkad ko aerro Irooj Ḷapḷap Amata Kabua. Irooj Ḷapḷap Michael Kabua. Koṃṃool Antonio, kab bar iọkwe koṃwōj aolep, āliktata ilo jota in. Ejjeḷọk naan inaaj ba ilo etaṃwōj aolep nukun in im nukun kein. Bwe eṃōj ad kar roñ aolep meḷeḷe ko jān talo ṃaantata ñan talo āliktata, kapeḷaptata kōn jijet tok in ami wōj āliktata ilo raan ko rej mootḷọk kōjwōj ar ippān doon. Raan in mej, raan in ellolo armej, raan in jitdaṃ. Ej wāween ko kein ñan adwōj ippān doon ilo ṃanit kein ad im kautiej ko rej itok jān Anij. Im naan in kautiej ko eṃōj aer kar wōjḷọk iṃaan, im inaaj koba wōj ilo naan in kile kab kautiej ko raar jebar jān jinoin itok ko adwōj ñan jijet tok ippān ānbwin in, tok ñan kiiō ak ñan kaorōk iien. Ikōṇaan eḷaptata men eo dein imaroñ ba ilo etaṃ wōj aolep baaṃle in im nukun kein jiṃor aolep an lejḷā First Lady Emmeline Cisco Kabua. Bwe ej juon ilo aō kar baj jāāle im lale im kalimjeke. Meñe ej iien ko reppen ippān baaṃle im nukun kein ak jān jijet tok ko ami, meḷeḷe ko raar tok ñan kain eṃṃan eḷap aer eṃṃan jān joñan ami wōj kar roñjaki im ekkatak kaki im kalimjeki wāween jijet jutak ko ami. Āliktata, ilo etan Maria, Jiba, Amatlain, Nakit, Kiritu, Nokko, David, kōmeañ aolep jān Rālik, kōm kōṇaan ḷaptata koba wōj ippān irooj eo, irooj ro an aelōñ in, Late Rochester, kab ro jatin im ro aolep ilo nukun ko an irooj ro adwōj ilo aelōñ in. Im men eo dein ikōṇaan ba, im barāinwōt kaṃṃoolol aolep irooj ro raar letok peier, koṃ wōj ro jeram, bwe eḷaññe kar jab jipañ ko ami wōj ñan iien in eḷap im epen ñan kōmeañ ije ilo baaṃle. Ak koṃeañ kadik eṃṃool. Meñe iban ba etami wōj aolep ilo kadkad ko an government eo ak wāween ko jet kijjien ṃanit ak ij kobaik aolep ilo kile im kautiej āliktata, ḷaptata, koṃ wōj kadik eṃṃool, koṃṃool tata. Naan eo kein karuo jān baaṃle in, im eo enaaj bōktok naan eo an Late Rochester ilo etan ajri rein, ej eo ear kappeiki, ej eo nejin Irooj Ḷapḷap Jurelañ Zedkaia. Im inaaj kūr ñan ippān Irooj Nolan ñe emaroñ jouj im bōktok naan eo an lerooj in ñan kōj wōj ilo raelepen rainin. Iọkwe aolep. Kobaḷọk wōt ilo aolepen naan in jar ko, kaṃṃoolol Anij ilo ālikin raelepen rainin kōn karōk ko an ñan kōj wōj jiṃor. Ikōṇaan kobaiki kautiej in im kile ñan aolep ro rej kautiej er im ededeḷọk aer kaalikkar ḷọk iṃaan. Joḷọk aō bōd eḷaññe iban āliji. Ak koṃ wōj jeḷā koṃ wōj kanooj in utiej im kanooj in eṃṃool ilo etan lerooj eo jinō. Im kobaik tok aolepen irooj ro im lerooj ro jein im jatin ilo kaṃṃoolol in im kile in ñan kōj wōj jiṃor. Joḷọk aō bōd eḷaññe eban kanooj in eṃṃan aō naaj kōnono kōnke jaar ipokpok jidik ak ikōṇaan kaalikkar wōt ilo etan lerooj eo jined wōj, irooj im lerooj rein jinō, jema, im aolepen ri tōl ro am ilo ṃanit ilo Mājro in. Am wōj kaṃṃoolol aolep ro rekar kobatok jān jinoin ñan kiiō ilo ad pojak bwe jen kababu ilo jaki in aer ilo aelōñ in. in mejitōnbōro ippān First Lady eo ad wōj, nejeḷā eo jememwōj ilo aelōñ in, ippān irooj ḷapḷap eo jememwōj ilo aelōñ in im President eo ad wōj iṃaantata. Eḷap aō kaṃṃoolol koṃ kōn utiej kein koṃ ar likūt iien ko ami im kobatok ilo etaṃ eo aolep. Kōm kōṇaan kaṃṃoolol kōnke turin mejāmi wōj im itok ko ami wōj, rekar kōṃṃan bwe en kanooj in bar romi kōm kōn juon kōḷmānḷọkjeṇ eo eoktak jān būroṃōj. Im kalikkar ke kōmij jab make iaam ilo iien in. Im jān kōmwōj jiṃor aolep rein jinō im jema, ajri rein jeiū im jatū, ro nejimwōj im jibwimwōj, ilo etan kōmwōj aolep jiṃor ilo ṃōñā in. Kōm kōṇaan kaṃṃoolol aolep im kalikkar ke mekarta ñe mour eo an nejeḷā in jinem ilo ioon aelōñ in, ekar juon mour eo me jemaroñ in ba ke ejjeḷọk kar juon ṃanōkjeṇ eo me ekar maroñ in kapiki kōnke ekar ṃaanje eo iṃaantata ilo jinen aelōñ kein ilo an kar jinem wōj ilo aelōñ in. Ak ekar kōṃṃan bwe kōjwōj jen kobatok ilo ad wōj kautiej e im jeḷā ke ekar kanooj in juon eo me ekar kobaik kōjwōj mekarta im jekdọọn ta ilo juon laḷ eo me eaenōṃṃan. Im kōn men in ilo etan lerooj eo jinemwōj im barāinwōt irooj rein jinō im jema, kōmwōj jiṃor ilo amwōj juon wōt ilo Mājro in bar kaṃṃoolol aolep im kautiej koṃwōj aolep. Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Koṃṃool. Naan eo jān irooj ro ad ilo Rālik, kab armej in Rālik, āinwōt ad meḷeḷe bwe lejeḷā eo ear barāinwōt juon kōrā. Ṃokta jān aō naaj ba jabdewōt naan ilo iien in, ikōṇaan bar juon alen kwaḷọk aō ṃōṇōṇō im kaṃṃoolol Anij bwe kōmro an maroñ pād ippemi ilo iien in aorōk ilo ad itōn doorḷọk ānbwin an leḷḷap in jined wōj, jinen aelōñ kein ad. Ikōṇaan kwaḷọk barāinwōt aō kautiej im kile Irooj ḷapḷap eo Jemān baaṃle in, im Jiṃṃaan baaṃle in, Irooj ḷapḷap Michael Kabua. Im barāinwōt Lerooj Esther, im ej bar ṃōttan baaṃle in wōt ilo kadikdik in repaktata. Im aolepen nukun in, kile President eo, member rein an cabinet, rikaki in ad, senator ro kab diplomatic corps eo, ikōṇaan kile Chief Justice eo ad, Colleen Ingram, Jerry Kramer, im ro rej itok ilo business ko kab doulul ko an kabuñ ko, im jukjuk im pād kein ad. Koṃwōj aolep. Iien in ej juon iien eo me ñan ro rej jet ña ke būroṃōj in, ej ba an pen. Āinwōt ke iien eo āliktata ṇa ilo mejān ej kiiō. Ṃokta jān ad kọkoṇe ilo jikin babu in an. Ijo kōj armej jej jeped jān doon iien ñe mej ej bōk jikin ilo ad kọkoṇ rein ṃōttad. Jilu raan jān Jādede eo ñan rainin, inaaj wōj liboboñ tok ijin ad pād im babu ie ñan ad wōj lotok ānbwin in an kobatok ippān baaṃle kein an. bōktok naan in kaenōṃṃan ko im barāinwōt jar ko ad. Im eḷaptata ad kar jar itok kōn kōj make bwe ren lo mejad ke jej kobaḷọk ilo iien in aorōk im ḷap ñan er ke baaṃle kein. Ñe ej men juon eṃṃaan ilo baaṃle, jekōṇaan ḷōmṇak ba ejako kiiō kajoor an baaṃle. Im jān eṃṃaan eo naaj tulọk kōn aolep kajoor ko an baaṃle eo an. Ak jekōṇaan ba ke ñe ejako kōrā ro jined, ekwe iọkwe eo ej kūtbooj kōj aolep, enaaj bar tulọk ippān. Im men ko kein kiiō jej bar jino jān jinem etal. Ro jined rainin im ḷōṃaro jemed rainin, rej bōk jān jinem etal, āinwōt kar leḷḷap in kab First Lady in kab irooj ḷapḷap eo kar kōṃṃane nukun in baaṃle in, baaṃle ḷapḷap in. Im iar bar ba ilo kar ilo mej eo an Rālik ke baaṃle in ej orore kōn bwijin armej ro im rej pād ilo iaḷ in tōl rainin. President, minister, ambassador, mayor, council, aolep men kein. Im ṃōkaj ñe enaaj mootḷọk jān kōj, ak mālōtlōt ilo ajri rein, nejin im jibwin, im jibwin jibwin, jej naaj eñjake wōt. Im naan eo an governor eo an Pohnpei kein ḷọk, ej ba jemaroñ emeḷọk, jenaaj emeḷọk, ak jeban meḷọkḷọk. Ak ña ikōṇaan ba ke aolep iien jej emeḷọk, jej keememeje, jej jab meḷọkḷọk. Im men eo eṃṃan in kōn ke jej maroñ koba ippān doon bōktok juon kajoor eo enaaj kōmeraikḷọk būroṃōj in ippān rein nejin im rein jibwin, jibwin jibwin, im jibwin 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 ilo ad naaj kọkoṇ jān er. Naan ko relōñ im reḷḷap, meḷeḷe ko reṃṃan, raar eṃōj aer waḷọk. Men eo epād kiiō bwe jen kaṃṃoolole im kōjeraaṃṃane ilo iaḷ in an ḷap. Koṃṃool tata First Lady Ḷejeḷa Emeline Kabua. Ke ṃokta jān an leḷọk naan eo ñan ippān kien eo ad ioḷap, ewōr juon special number, likao rein jān kabuñ eo ad eñjuon, Assembly of God, raar kōṇaan naaj bōk, leṃaantak ilo iien in. Ilo iien in jenaaj roñjake naan eo tok jān kien eo ad Ioioḷap. Minister KJ Note enaaj bōktok naan eo ñan kōj ilo iien in. Iọkwe in jota ñan aolep. Ikōṇaan kobaḷọk ilo naan in jar ko an rūkaki jemed ilo ad wōj kaṃṃoolol Anij bar juon alen kōn Ad wōj maroñ kobatok ippān doon ilo iien in ñan ad iien kein raorōk ilo mour kar ñan ṃanit im menninnin jeḷā mour kein ad ilo aelōñ kein. Ikōṇaan jino ilo bar juon alen kwaḷọk aō kile im kautiej irooj ro ad reḷḷap ilo aelōñ kein. Im epād ijin Irooj Ḷapḷap Michael Kabua, barāinwōt Irooj Ḷapḷap President Christopher Loeak, im Lerooj Esther, im ro raar itok kijjien barāinwōt irooj ro jet me rej pād ijin, im lerooj ro barāinwōt, im ro jet rej tōl kōj ilo ṃanit ko ad. Ikōṇaan kwaḷọk juon aō kile special kile ñan uwaan family in an First Lady Emmeline Kabua. Kwaḷọk aō kile President ad wōj ilo aelōñ kein, Speaker ro kab ro uwaan Nitijeḷā, Cabinet, Minister ro kab Senator ro barāinwōt, Chief Justice eo an aelōñ kein, members of the diplomatic corps, jān business community eo ad, ro otemjej ilo kien eo, kab rein otemjej raar kobatok ilo alikkar raelep rainin, rakein jemed ijin kab family kein ad wōj kajjojo. Alikkar ke enaaj iien eo ad wōj āliktata ippān in bwe awa eo enaaj kepel kōj jān doon in. Im ejjab juon iien eo epidodo ilo kōḷmānḷọkjeṇ. Bōtaab inaaj wōnwaḷọk im kwaḷọk jejjo ennaan ilo etan kien eo im kaṃṃoolol eḷaptata ñan First Lady Lejeḷā Emmeline Kabua kōn aolepen ijoko kuṇaan ñan ejaake aelōñ kein ad. Jet aelōñ ko me jej ṃōṇōṇō kaki im utiej būruod kaki im jeraaṃṃan im kōmmejeje kaki jet iien. Im ijellọkun kar meḷeḷe ko kōj ar kōnono ñan doon jān ke ear diwōjtok ñan kiiō awa in āliktata. Ikōṇaan barāinwōt kaṃṃoolol bwe jemeḷeḷe ke ein ear design e flag in an aelōñ kein. Im jabdewōt iien jej lo flag in an epālpel ilo jabdewōt jikin, ej letok juon jetōb in utiej būruo im ṃōṇōṇō bwe ej kwaḷọk ke eṃōj an jutak juon republic im jej ṇa etan Republic of the Marshall Islands. Im eḷaññe koṃ naaj lale, flag eo an Ṃajeḷ ejenolọk jān aolep flag. Im aolepen ijeko jej jutak ie ilikin laḷ in, jej kile an eṃṃan im jenolọk. Eban jenolọk jān aolep flag ipeḷaakin laḷ in. Im ej itok jān tōḷan eo an Lejeḷā in ear design e flag in ad wōj. Im toon wōt an flag in epālpel, toon wōt ad naaj keememeje. Jejāmin meḷọkḷọk. Ijellọkun aolepen mour eo an juon role model ñan kōrā in Ṃajeḷ. Im ejjab ñan First Ladies ro wōt renaaj itok ilo iiō kaṇe tokālik, epepen kaṇe tokālik. Barāinwōt ñan jinen family. Jiroñ ro me diktak in aelōñ kein. Ekwe enaaj juon role model ñan er. Eḷaññe jaar je juon history in aelōñ kein, ejāmin kar juon jebta jej je ilo juon bok, enaaj kar juon bok ejenoḷọk make kōn aolepen jerbal ko, aorōk in mour eo an ñan kōj aolep. Im jemaroñ kaṃool men in, eḷaññe jej jeḷā uwaan family in ad, jet ro me rej successful ilo jabdewōt level in mour ilo aelōñ kein. Im ejjab er wōt ak ajri ro nejier. Bwe jejeḷā ke ekar bar lolorjake im katakin er im kōjparok er, karūttoḷọk er. Im erkein jej lo leen iọkwe eo aer ñan er. Im er rein rej serve aelōñ kein ad, lolorjake ilowaan ḷap kuṇaer ñan eddekḷọk an Republic in ad Marshall Islands. Ekwe āliktata bar juon alen ilo etan kien eo ñan kwe Lejela, First Lady Emeline Kabua, koṃṃool kōn ijoko kuṇaaṃ ñan aelōñ kein kab ñan kōmwōj kajjojo. Im toon wōt an flag in epālpāl ioon aelōñ kein. Ak ijoko jabdewōt ej pālpāl ie. Jejāmin meḷọkḷọk eok. Koṃṃool. Im Anij en kōjparok. Ke naan in kaṃṃoolol ko jaar roñjake jān ri-kōnono turin lōb in, renaaj itok jān ippān ikijjien kaṃṃoolol an family in. Renaaj itok jān ippān eo kein karuo rūtto tata, nejin Amata, ej Minister Jibe Kabua. Jibe. Koṃṃool, Master of Ceremony. Ilo ad ḷoor wōt jeḷā eo im tōmak eo, āinwōt an kar waḷọk, āinwōt ad kar eṃṃan an roñjake ilowaan awa ko ilo raan ko jilu rej jeṃḷọkḷọk. Bwe inaaj bōktok jidik naan ilo etan Maria eo ej kiiō tarrin wōt jinen baaṃle in ekkar ñan ṃanit. Im ikōṇaan kobaḷọk ilo aolep naan eṃṃan ko jebar roñjake ijin ilo uleej in. Im ikōṇaan kobaḷọk ilo barāinwōt naan in kōpeḷḷọk ko an ri-kōnono ro ḷọk iṃaan. Bwe kōn ke ña in āti ko ij baj bōktok ilowaan wāween aer kar kōnono tok ñan kōj ilo raan kein jilu ij kōnono kake. Ej tarrin wōt framework ñan ña ak ṃōṇōṇō jān ñan aō kadiwōjḷọk jabdewōt kōḷmānḷọkjeṇ ej itok ilo kōnono in aō eo ej an baaṃle in an leḷḷap eo jej kiiō kōjeṃḷọke im jibwe ṇe. Im ikōṇaan āliji ke kōmeañ kadik kar kanooj in eṃṃakūt kōn naan ko reṃṃan im naan ko rejouj raar itok jān mọjān ko irilik, mọjān an Irooj in Rālik. Eḷap aṃ kar roñjake, im eḷap aṃ kar kanooj in eṃṃōṇōṇō bwe kōn ke ñe āindein an armej in Ṃajeḷ in kar watōke jerbal ko an leḷḷap e jined wōj. Ekwe kōmij kobaḷọk ippān ro meñe rejjab kwaḷọk ainikien, ak jekaddik meḷeḷe ke ejjeḷọk eṃṃan aer kar roñjake. Bwe eḷaññe kōmjeañ ej kanooj ṃōṇōṇō kaki, ta eo bwe kōmin jab ba ke im elōñ armej, ejjab kōmjeañ wōt, ejjab kōn ke jineme koṃij kōkōṃanṃan bwebwenato in an kar pād iturin ḷōḷḷap eo jemāmeañ. Ak kōn ke ej barāinwōt juon armej eo kōm meḷeḷe kake armej in ṃanit. Kōm ar rūttoḷọk ippān, im eḷap an kar alikkar wāween in ke e juon armej eo ekōjparok ṃanit eo an, im kanooj in kar kakajoor e, im watōk e make bwe jinen ijjidik. Ekwe naan in ear ba tok ñan ña, ña jinen ijjidik. Kōn ke elōke ke leḷḷap ro jinen im jibwin ejjab ilo Rālik rak eṇ wōt, Naṃdik im Jālwōj, im ijaka me ear bar rūttoḷọk ie. Ak ilo Kuwajleen im Kapinmeto kaṇ ear bar rūttoḷọk iturin irooj ro ijekaṇ. Im ke ej ba naan in ij bar kōḷmānḷọkjeṇ kake im kaurōki. Ak aolepen naan ko ij kaṃṃoolol kaki, naan ko reṃṃan im naan ko rejouj ilo amjeañ ilo baaṃle kar roñjake im kōḷmānḷọkjeṇ kaki. Ekwe, baj juon eo, ear jab jiktok ke kain ḷōmṇak ko kein, kain wāween ko kein me koṃij watōki ke leḷḷap in ej men ko kein me koṃij kōnono kaki. Eḷap aṃ kar kanooj in eṃṃōṇōṇō, im kanooj in kaṃṃoolol ilo an būruon. Ke ewōr armej raar kile leḷḷap in, im bōlen ejjab kōn ke ṃōttaer wōt ilo kadkad ko. Ak kōn ke koṃij bōlen kile armej im tōḷan ko aer, kapeel ko aer, aorōk ko aer, im kwaḷọki. Koṃ ḷak kwaḷọki ilo wāween adwōj pād ilo juon tōre eo me jej pād ilo būroṃōj. Ekwe, ekadik eṃṃan an itok im ikōṇaan bōk iien in kaṃṃoolol ilo etan aolepen ro jeō im jatū. Kaṃṃoolol in ṃokta ej ñan koṃ ro raar itok ñan iṃwe iṃōn ñan ami kar kōmeraikḷọk būroṃōj in ear buñut baaṃle in. Ak ijo juon ikōṇaan barāinwōt kaṃṃoolol kake, ekwe ej jān kōmjeañ. Im ijo in ña ij itōn ba ioon wūlej in, kajju ñan leḷḷap eo jinem. Eñin, jino kwōkadik eṃṃool kōn kōjparok eo aṃ ñan kōmeañ. Ekwe kaṃṃoolol eo juon in iar kōṇaan bōktok im kwaḷọk jān lọñiō ijin bwe en jab erjeañ wōt, erjeañ ej roñjake. Ak aolepen ro me raar bōk kuṇaer im kanooj kakatūptūp etan leḷḷap e jinemeañ bwe ren bar roñ ke kōmij bar kaurōk e im kanooj kaṃṃoolol e. Im juon bar katak ikōṇaan bōktok ñan ijin, iar ba ilo tōmak rainin ñe jab inne. Eo me ilo kajin pālle ej ba, kajin pālle, ña ij ukōt ñan kajin pālle, katak eo an. Ej ba, don't take life for granted. Im iar kōḷmānḷọkjeṇ kōn men in ak ijaje ñe ear baj ba ñan deḷọk rūtto im ak ij kōḷmānḷọkjeṇ kōn wāween bwe kōn ke ej bar ba, bwe kōn ke ilo kajin Ṃajeḷ, kōn ke aolep iien eban jab itok iaḷ ñan men ko rej eṃṃanḷọk wōt, dedein ke koṃjeañ, juon in ami title. Leḷḷap eo elukkuun kile aolep men kein. Juon ṇe ami title. Im koṃwin jab ba ke enaaj kar itok wōt men kaṇe, ak koṃwin pād wōt ilo ami kaṃṃoolol, en jab bōjrak. Ekwe kar katak eo juon in ikōṇaan ba ke an leḷḷap e tok ñan ña. Im eḷap aō ṃōṇōṇō bwe kain kōḷmānḷọkjeṇ in ejjab armej in Ṃajeḷ, ak rej kōjepele wāween in. Kuṇaan juon make kōḷapḷọk jān naan kein im meḷeḷeier. Ak jekadik jeḷā ke ej loi men kein, im kōn ke e armej ear bar iiooni, ej kiiō ba tok ñan nejin. Ṃōj juon in wāween ear waḷọk. Ak ikōṇaan barāinwōt bōk iien in im kile armej ro me, armej in kien, armej in government ke jān ilikin, raar jibadektok Ṃajeḷ in bwe kōn ke ren jerbal ippād. Elōñ aer mission. Im ikōṇaan kile diplomatic corps eo, ambassador an Taiwan epād ijin, DCM eo an Australia ebar pād ijin. Im koba ippāer ijin, ikōṇaan barāinwōt kile bar jet armej ro me ṃōttan ḷōḷḷap eo. Im ikōṇaan kaṃṃoolol bwe rebar pād ijin ilo iien in me leḷḷap eo eṃōj an kiiḷọk mejān. Armej rein kōn aer rej jijet iṃaan, Judge eo ad, Judge Carl Ingram, Mr. Kramer, Jerry Kramer. Armej ro raar jipañ ḷōḷḷap eo, advice ñan jino jerbale government, im wāween ko government emaroñ kōṃṃani ilo service ko ñan kōkōṃanṃanḷọk mour im ḷōbat mour. Im eḷap aō kōḷmānḷọkjeṇ kōn jarom. Jarom ṇe an Mājro in ilo bwebwenato in jarom an kar ri kien wōt im ri pālle. Ak ṃōttan men ko kein raar tōprak ilo cabinet eo an, im minister in assistant e, Christopher Loeak, im minister in Resource and Development ilo iien in, Minister Kes Ainon. Raar bar bōk kuṇaer ilo jarome aelōñ in. Im jeḷak roñ kōn bōbata in ilo jān lọñiin bar elōñ armej. Jej ettōñ jej ba, kwe ba, kōj iar jiṃor ḷōmṇak ke jarom en tōpar armej. Im ejjab jarom en tōpar armej, ear dān kiiō. Bwe kiiō jeḷak iññūt rot eo budget kaṇ, etke ej aṃ tọọrtok dān im jet im pād iuṃwin im kajjookok kōj. Ekwe, imeḷọkḷọk etan men jab eṇ ak koṃeañ jeḷā. Ak jeḷak etal ñan dāpin wall eṇ im ḷak iaan eo, etke ej aṃ ebbwil light, ekwe bar juon ṇe tōprak. Im armej ro raar jipañ ḷōḷḷap ruo eo ijo, er raar jino kalōk infrastructure ko bwe en wōr iaḷan kōṃṃan economy. Ejjañin kanooj tōprak ak jekdọọn ak er raar bōk kuṇaer im jipañ āinwōt an ro me rej pād ilo diplomatic corps kajjioñ in pād. Bōktok ko remaroñ, bōktok ko jipañ remaroñ bōktok jān laḷ ko aer. Bwe ikōṇaan barāinwōt bōk iien in im āinwōt ekkar ñan jeḷā im tune an title ilo government, ilo jerbal in governance. Im ij tōmak enaaj juon bōd ñe ijab ba ijin, ak ro ej mour eḷap aerro kakajoor kōmjān. Naan eo an ḷōḷḷap ej juon iaan naan ko kōmeañ ej bar lukkuun kaurōke. Naan eo inne, kab naan eo ijin, ejja ṃōttan naan ko me ej lewōj ilo an kaṃṃoolol koṃwōj, ak kōmjān ej bar jālejḷọk ilowaan bwe ṃōttan kōṇaan ko aṃ im eñjake ko an kajjojo iaan. Ekwe, inaaj bōjrak ijin bwe emaroñ maroñ ke ad wōj eṃṃakūt wōj ñan wa kaṇe waan bwe ejjeḷọk teñki ijin. Ewōr ak ejabwe, emaroñ jabwe meram. Ekwe ilo etan jinoin Uleje. Im ikōṇaan bwe ñe koṃ bōktoḷọk ñan Uleje, Uleje ṇe an irooj ro i aelōñ in, āinwōt inaaj bar abṇōṇō kōn men in. Im iar. Ekwe, juon special number jān ippān ajri.